Usayikhumbula iThungela? Zona iThungela. Wayengakwazi ujayiva kalo. Jonga iThungela. iThungela sandibesa libala nangoza ndimdala wodwa. Wena ngiyise undela. Hey jamani wena. Usakwazi wena ijika jika. Thobela nanga. Kodwa ke Kayicime Lukhanya. Kayicime. Hayi ngokuthatha kwabathi. Hayi thobe ukudala. Yabona nandazayithi pasa kwasa kodwa. Uyasabona lo mfana lesimela ngokumandi kangaka. Ibo. Hayi wena ungawenza mate man. Hayi kodwa ngizakutshela waqemile lo futhi. Futhela le ndoda. Kodwa ke Lukhanyo nakwethu xa sithethela phansi. Hey undibethile man ngento yoba mawuzenoliya. Azohlala nami man. Sawa. Hayi undibethe kakhulu. Hey ndiyabaleka kwinto ezininzi. Nditsho ngoku ingathi ngondinosana. Undenze kakhulu umntakwethu. Lusonga leziqhiyeni. Ewe bekubabe kuyangu kwami ngeske wamthatha wawa ngumuntu ohlala nawe. Sonzisa kuwe. Khade bendangami. Kaso kuthathwa ke izinyani. Lenzo uba bize udlala abagomu ubucimvama ayizubonwa pha futhi. Kaloku biza ubonwa pha kude komeze bese bakufutshona. Hayi man Lukhanyo hayi madoda. Hayi le ntwana ihlala kuwe ngoku. Ihlala pha endlini le ntwana. Xa bekutheni? Ihlala pha endlini le ntwana. Ize ifika ngobusuku. Nami ke ndiziteleke kwezasekhaya. Uyandiva? Ifika ngobusuku uyawuthetha umnembelele wena uqhandane into yoba masilale izawuvuka ingicacisele kahle kusasa ulala nayo ayilelanga nama ayinakwasha ayiphambene hayi uyatotha wona ngawuthula umamelo kade ndiva ke inalo nyani ke lento nasilana ndibe nento yoba izavuka indibalisele kusasa uyandiva ke ndivuka kusasa ndiyibuze elibali kwenzeka ntoni liya ndibona uba iyanyobezela ifuna uthetha liya kwenzeka ntoni yithethile ke lonto yayo ke ingavakali ndaqoma bubuxoki bonke ngoku andiva lentwana ndixela ngalentwana vadeni wanceda uthatha ubizawuphaqobe kum hayi kodwa ke mntakwethu undibethe ngamandla ndifuna ucoka ungaphinda uyidlale ke into yakwethu bendifuna nje uveze into enjalo uyandiva ke fondini kanti xa buyala kodwa ke mama ngifaka ukuthobela makhodwa ke mna ndicinga something kuba le ntwana ivula mna mani ithanda ngokuba ndingenelele kumele Khatebe yayiva le nto nditshoyo Khatebe uthini Khatebe kaloku madoda itya ukutya kwam mna ndizawutya okwayo kaloku ukutya kumhlola kaJames kudala ndimbona Khatebe ya uThixo kaloku akaphinga zandla Khatebe andikuva kanabe Khatebe naba Khatebe uthini kum ndithi uThixo kaloku wena ubophe khulula uyakhumbula ndingandiyathandazela emva koMary ingabonakala into enlondo ngubani ngoku ozokucela uncedo kum madoda hayi ngule ntwana yakhe kuvuleke ithanda loba ndingangena andinamfaka umnike fondini ule ntwana uwasabufukane uthi vula ibhuti kafakela uthebe ndiyigibele mntakwethu kafakela uthebe ndoda kafakela uthebe ndiyigibele uthi kulula ngoku kade bufuna ungixele into yokuba ngabana nawe ngathi le ntwana iyolala akuwe wena ufuna uzenza le ntwana kangatsho uzaba impimbi uzaba impimbi uzaba nguye pha uzaba ndim mna pha ayesetheko alethwa ke ngumeri ngoku ufuna umthatha ngowena bathobela ayebuthetha ndakaba ngiphinda yathethisa kodwa yandiva bokazi kanti sisasa iskipa wandivukela into eyizolo ndlela benomsino ngayo izolo bokazi uthi kwenza ke ntoni kanye ikhona le itulithe xaka siyoyo yazi ungafa nguliya ngazi uthembele nguliya uyamazi kaloku lo awunawuze uthembe yena ngcono ilitye kunalolo akusiye enyanyeni bokazi yaza ndiyayibuza kuyo kwadini ndifika kwingotyo phaa kumere eyadini ndithi zapha ngothi utheni wena uzenza ingotyo apho umeri xa ehlukene nale ntwana ufika wena uzozenza omnye umntu ungathi mhlawumbi uthandana nomeri bokazi yakhupha umpu
Yachukutela uCalemba bawukazi. Bawukazi ukhona umile unjukutela uCalemba kuwe face to face to awubaleki. Jonga kalo. Idubule isithonga qwa. Yena Galen. Hayi qolo bandini ngene emlonyeni. Ikhona le. Qatha boy. Tamsizwa yenze kanga ayikho yonke lento ethethwa apha kakwenzeka lona. Akho yonke ndithethayo ko. Sapho ngazwami. Sapho ngazwami. Kwada wena. Wena ukwada wena. Ka ukutheni ngoka ubona abantu uzojongisa ngami. Umbu Awundithembi. Jonga bawukazi ikhona le ntwana qha ngela xesha unemengoyicimela yona niyazi 2 feet jonga phansi ibuzi izino nithi kulo yeke lebullet yezi bullet yeheza noCalemba zoyi2 yayi vum sadlulawo bawukazi nawo ubune kungasoze ikhola hayi ngiyaxoka ne andisakholwa kwanto mna ngoku because ke lena yokuba ukuthi ubhutyulwa ngebullet ngoCalemba abakuchani. Jonga hayi mna sakayi nobunohili aphandle kohili come ndifumane iglass alento yobetha kwancimciboka Come ngisele. bethi awususela wena mnike ma asoza kwazi usela le ntwana ayindiboni phambi kwabantu kwesibini yenza nonijongise ntwana ambothatha iglasi kwesibini yenza nonijongise ntwana alidleli ubomi bam ndithi kodwa liya kodwa yena ndazi bani nguThixo wakho ba uyathandayo ithi egameni likaRhadebe Thixo unyana Thixo umoya kwazi ndakufitha kwaThixo unguye nomsindisi yabona ufuna utywala sorry hayi man yabona ufuna utywala ungasela mngene phela ufumane kwale panama kwathi ufike ngebhompoma mina ukuthi panama okuyaphapha uyayibona ke lento yohleli nje uyavuselwa kwenzeka lezi zinto ke umuntu endaweni yakhe unepeperepepe unewetewete akho nto angayithethi kutheni exoka kangaka nje Ndimazela beqoka lo. Ayikho yonke lento. Babe ngishiye ikiriveni pha. Kangicelisela kamsizwa. sela angakuboni khona kutheni fondini wena ungagoduki nje sowugezelwa ngolhlobo nje ucwithwa neminqwazi enhloko kutheni ungagoduki nje Hayi, sayincokola enye imini le. sela ke phofu sayincokola ngenye imini phinda silelo lapha phinda yini Thixo oRhadebe hey uxoka live man oRhadebe yatsho ne khame nam man phinde inda iglass Yo. Semana lamadoda nje ufika etyala bovumani madoda sini ntangamusle azizange zokuhayi yebo yethani ncile kangaka bendikwekweyi netyala bovumani madoda bonini noni wahlala ngekholana apha fondini kodwa kukho izinto ezikakayo ayonto yakho le ufakwe ngubani apha kubalele ntangam kubalele ntangam uzandiyeka ndime ngeenyawo kwakho okanye ndingene ndiyozifunela into yohlala awukabulisi mfondini iyabulisa indoda kwayo igwijo lilo endikubulise ngalo yeka le nto ubungandilandelanga mandingawenzi imade ntangam kamntu ukhangela isitulo mfondini mangelo hlobo lendikwekwinetyala buvumani madoda haye azange uzoku ethi yawuye hlala apha ntangam ebo enkosi bhuti ndikuthembile awunawuphatha ipiyenye mfondini afondini zininzi emva qha ndifuna ke silungise le nto mani kutheni laa ntanina nje xa wena noRhadebe ninento engathi ayiqondakali ninganditashi uzawuza nochuku undisiyapho uhamba uyothatha uRhadebe uyandiyeka mna uyobethwa ngapha ufundini uRhadebe heyi hayi yindoda but yindoda phofu uRhadebe phofu uRhadebe uthi kumfondini
uphoswe ngemipu ngamazembe uyadutyulwa uyaphepha umatrix with the bodyguard ibeijing akho nto nje moni yenzeke phi loo nto ntangam-14 eyothethelela wena kule ndoda intsha emzini kaliya thethelela mna nje ndinomthetheleli nje mna ntangam ungathi ndingathethelela uRhadebe mna kamjongile fonini uRhadebe uthi kum uyokulwela ukhazi ukudla kadla kwilonto uthi uvele uyolwela wena ubethwe yile ndoda endingaziyo noba ivelaphi uthi uRhadebe uyothethelela mna yindoda ongayaziyo ibivela ebelwa nohili uRhadebe futhi kwenzeka ntoni kanye uthini futhi funa undixelela uba uRhadebe uyaxoka futhi wena bhenza kakubhenze naba ngasixhosa esivakalayo naba madoda sesiphi esinye isixhosa efuneka ndisithethile apha ngaphandle kwesinye isithetha uRhadebe ebeyothethelela wena uphume phantsi kwamazembe neebullets yaxoka ntangam ezasiphukupuku ziyaxoka ezasiphukupuku ndiyosilanda ngapha uba kwenzeka into apha kwaMary hayibo xa sifika phaa safika ke nyhani hayi ke sayilungisa loo nto and nam ke futhi ndithe qwakaqwaka laa nto kukho sisiphukupuku sifikileyo phaa kwaMary ndingasaziyo ngubani sitshisa phaa ntontontoni suka ithe laa ntwana ithe ifika nje ndayithini uRhadebe yintoni embangela uba ndixokisele ngolu hlobo na kutheni ezawuxokeka into ezinkulu kangaka ebengancilanga besihleli kaloku ngehintyana ba ngehintyana nje uthi ubethwe yimipu